bardzo się zmienił. Proszę, posłuchajcie i ocencie na lepsze czy na gorsze. Proszę o posłuchanie jeszcze. Jutro. Jutro pojedziemy daleko, by objąć morze spokojnym wzrokiem z chatki rybaka przy leśnej plaży. Jutro pojedziemy daleko, by wędrować brzegiem morza o świcie i patrzeć, jak wielkie koło słońca wprawia w ruch świat nowych wrażeń i odczuć. Jutro pojedziemy daleko, jutrzenko, by być bardzo blisko siebie. Nad Jeziorem Lubiechowskim 6 lutego 2007 roku, godzina 12:15. Księżniczka. W balowej sukni stoi przed oknem, patrzy na pierwszy śnieg. Wydaje się zagubiona. Pantofelek leży na dywanie jak niedokończony erotyk. Zapomniała rozpuścić włosy, a może zastanawia się, czy nie wrócić na salę, a może na poddasze, do śrubki macowej, do ośmiałych gołębi. Zaczęło się coś, co jest jak piękny sen. A może nie warto się obudzić? Lepiej pozostać pomiędzy marzeniem a snem. Bo życie topi się szybko, jak płatki pierwszego śniegu. Zakochane śnieżyny płaczą na jeżynce, jak pierwsze zmarszczki pod twoimi księżniczko oczyma. Kowal 7 grudnia 77 roku. Prowincjonalny poet. Rzadko przyznaje się, że bywa poetą. Ten status pozostawia grafomanskim samozwańcom. Pisania wierszy muszę się uczyć po ciemnych kątach, po schodach do odlatującego nieba idę po omasku i z wielkim zawstydzeniem. Wiem, że jesteś zaledwie punkcikiem na otaczającym mnie widnokręgu. Jeśli coś umniejsza moją winę, że tutaj jeszcze mieszkam, to mocne pragnienie objęcia więcej niż prowincja może udźwignąć na moich obolałych plecach. Powoli gasnę pomiędzy obrazami ignorancji i obojętności, czasami uśmiechając się do zezwanego szczęścia za plecami prowincjonalnej nocy. To już wszystko, co po prostu zostało.
pastucha do swojego tańca nas zaprosi, gdy już gwiazda w sercu zgaśnie i nie będzie widać dalszej drogi. Zaśpiewamy mu najmilsze hymny o miłości, o tym, że udało razem się zestarzeć.